Cara memilih bakalan burung murai batu. Siapa yang tidak kenal burung murai batu bagi pencinta burung kicau? Kicau burung murai batu termasuk kicau burung yang punya suara terbaik. Pada setiap kontes burung kicau, burung murai batu juga selalu menjadi juara di dalam event lomba burung kicau. Memilih bakalan burung murai batu, anakan, rotolan, ataupun bahan tidak diperkira mudah serta susah. Yang penting kita mengerti cara memilihnya. Bakalan murai batu yang diperoleh dari hasil ternak akan lebih mahal daripada yang berasal dari perburuan atau penangkapan dari hutan. Untuk Anda yang pemula, sebaiknya membeli murai batu bakalan harus teliti serta berhati-hati. Apabila mengetahui banyak sekali pedagang menawarkan murai batu bahan dengan harga yang murah, itu kecuali kualitasnya. Cara memilih bakalan burung murai batu. Pertama, suara. Murai batu bakalan atau anakan yang bagus kicauan yang keras itu merupakan ciri yang bagus. Suara atau keretekan pada murai batu bakalan yang bagus yaitu terdengar nyambung dan jedanya juga lama, jadi Anda bisa memilihnya. Yang kedua, bentuk fisik dan ukuran. Memilih bakalan murai batu juga harus melihat bentuk fisik. Badan ideal memiliki bentuk tubuh yang panjang serta besar. Sewaktu tumbuh dewasa, burung yang punya ukuran tubuh panjang serta besar akan kualitasnya gagah jika mengeluarkan kicau. Yang ketiga, bagian kepala. Kebanyakan murai batu mempunyai bentuk kepala agak bulat, jadi bagi pemula untuk memilih murai batu seharusnya kita pilih postur kepala agar agak gepeng atau cepak. Yang keempat, bagian mata. Anakan murai yang bagus memiliki mata yang sehat. Jangan memilih anakan murai batu yang mempunyai mata katarak atau terdapat selaput putih pada bola mata burung. Yang kelima, bentuk kaki. Pilihlah kaki burung murai anakan yang mempunyai warna hitam. Maksudnya apabila burung murai tersebut berkaki hitam, maka tidak menutupi kemungkinan burung tersebut mempunyai mental yang kuat. Yang keenam, paruh. Murai batu anakan atau bakalan yang bagus memiliki paruh panjang dan tebal. Yang ketujuh, burung murai ekor. Burung murai batu bakalan yang prospek mempunyai ekor yang rapat, tidak begitu tebal dan panjang. Yang kedelapan, leher. Ciri murai batu yang bagus biasanya mempunyai leher yang besar dan panjang. Burung murai yang mempunyai ciri tersebut nantinya akan mempunyai suara kicau yang panjang serta ngeplong dan keras.